kami hormati keluarga besar PT JRG Group, utamanya Teungku Abang nyang na di samping ulôn tuan beserta keluarga, dan segenap para pengurus di mana pun tugas yang telah ditetapkan oleh PT JRG. Semoga para pimpinan-pimpinan daerah selalu dalam maunah Allah, selalu dalam maghfirah Allah, selalu saja di dalam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Yang sangat ulôn tuan hormati lagi ulôn tuan muliakan, ureuëng syik ulôn tuan, gurée ulôn tuan dunia wal akhirat, Abi Syukri beserta keluarga, dan mandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di sinoe nyang ka berhadir pada acara pemotongan pita peresmian operasinya, beroperasinya bus JRG dan juga minibus JRG dalam wilayah Aceh, juga antar provinsi. Yang kami hormati Bapak Kapolres, Bapak Dandim, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, Bapak Camat, Teungku Imum Kemasjidan, para Teungku Imum Gampông, khususnya Teungku Imum Gampông nyang na dalam kemukiman Geumbong, khususnya Teungku Keuchik nyang na dalam desa nyang mulia nyoe dan Teungku Keuchik nyang na dalam kemukiman Geumbong, dan segenap para ureuëng tuha gampông nyang na di kemukiman Geumbong nyang geutanyoe cintai nyoe. Selanjutnya, terima kasih terhadap para tamu undangan yang telah berhadir pada hari ini, baik dari diri masyarakat Geumbong ataupun para tamu undangan yang tidak mungkin saya sebutkan nama satu persatu dikarenakan keadaan ataupun sangat besar kemungkinan akan tersalah dalam sebutan. Yang kami hormati lagi kami muliakan dan yang sangat kami banggakan adalah para yatim, keluarga para yatim piatu, para fakir miskin di mana pun berada, khususnya para anak yatim fakir miskin yang na di tempat geutanyoe yang mulia nyoe. Maka singkat mantong karena acara pih ka teulat, watée pih ka jula, lôn hanya ingin menyampaikan amanah dan pesan. Yang pertama, lôn amanahkan ata nyoe kepada pribadi lôn. Yang kedua, kepada mandum hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, wabil khusus kepada para driver, para supir, dan para pembantu supir yang menjalani bus JRG di mana pun berada, dengan kata wasiat, "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Saya berwasiat pada pribadi saya, jiwa dan raga saya. Semoga Allah Ta'ala selalu membantu saya untuk bisa sadar, takut terhadap dirinya Allah. Dan saya berpesan kepada semua yang hadir di sini, hadirkanlah sepanjang zaman, sepanjang waktu, di mana pun kita berada, untuk terus bisa memahami daripada pesan Allah dalam Al-Quran, "Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Takutlah kepada Allah dengan sebenar-benar takut. Artinya tanpa paksaan, tanpa daripada godaan, tanpa daripada kita memandang kepada sesuatu yang lain, tetapi karena panggilan iman, karena kepercayaan. Walaupun kita dalam keadaan sesama sahabat ataupun dalam keadaan sendirian, hadirkan rasa takut kepada Allah, artinya tunduk patuhlah terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah dan tunduk patuhlah terhadap apa saja yang pernah dipesan oleh Rasulullah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sampai terjadi kita mati di luar Islam. Dalam artian, kita hadir ke dunia ini tanpa membawa benih-benih dosa. Kullu mauludin alal fitratil Islam. Kita dilahirkan di atas kesucian Islam, artinya tanpa ada noda-noda dosa. Allah Ta'ala memesankan, "Aku hadirkan kalian ke dunia tanpa ada cemar sedikit pun, tanpa ada kesalahan. Maka Aku perintahkan," kata Allah, "wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan sekali-kali kamu pulang menghadap-Ku dalam keadaan membawa dosa. Pemahamannya, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," bék maté keucuali dalam Islam, bék tariwang tawoe bak Allah watée ajai geutanyoe teuka, geutanyoe tajak puwoe desya bak Allah, han geutueng syedara meutuwah. Kita pulang bukan dalam ridha Allah. Maka dalam kesempatan nyoe, lôn salut dan bangga, ada aturan khusus yang telah diterapkan di PT JRG Group di mana pun berada. Semua supir wajib menjaga salat lima waktu. Berarti meunoe muphom jih. Ureuëng nyang keureuja bak JRG, alhamdulillah, Islam. Meuhana hana mungkin tapeuwajéb seumbahyang. Dan dalam suasana nyang lagée nyoe, Teungku Abang meureumpok ngon lôn. Padum-padum uroe nyang ka u likot di Banda Aceh, lôn singgah di kantô Banda Aceh. Lôn duek, lôn bicarakan segala sesuatu hal untuk saling bisa berbagi, untuk saling mengerti apa yang mestinya kita lakukan selaku orang yang beriman, kita selaku umat Nabi Muhammad. Sehingga dari cerita nyan, maaf cakap, kon lôn ingin lôn ulang masalah, kon ingin lôn peubesar-besarkan masalah, tetapi lôn kalon raut wajah beliau serius dan marah di saat neupeuleumah saboh keujadian bak tanggai uroe Sabtu watée nyan, lôn langkah u Banda Aceh padum minggu, dua minggu nyang ka u likot. Keujadian di Manggeng, suboh jeuem poh 6. Satu unit Hiace JRG musibah, paih di ateueh tutue Manggeng. Neupeuleumah bak lôn, bunoe beungoh Abiya keujadian lom. Awak nyoe buet-buet thot. Óh watée tapeuingat sang-sang keu lôn, meunyoe jak seumbahyang keu boh JRG hana payah. Keu nyoe meunan bah. Sabai tanyoe kon takeurija bak boh JRG, takeurija bak Allah. Ikat nyan pih geukeurija bak Allah. Artinya kita hadir ke dunia ini hanya semata-mata mencari ridha Allah. Cuman alhamdulillah, lôn sepakat atas nama pribadi, kalau seandainya ada lapangan kerja yang diciptakan oleh salah seorang hamba Allah, khususnya umat Nabi Muhammad, menerapkan aturan, meunyoe hana ka seumahyang, bék ka keurija bak lôn. Jiôh that makna dua. Dan hana mangat untuk peudong seumayang, alhamdulillah. Berarti muphom lôn dalam peukara nyoe, JRG hanya ingin mendapati orang jujur. Karena ureuëng nyang hana seumahyang limong watée nyan hana pat peucaya, beurangkasoe jih. Ureuëng hana seumahyang limong watée le that sinetron sajan. Kalau diri pribadinya tak jujur dengan Allah, bagaimana kita bisa jujur dengan sesama hamba Allah? Dan masalah peukara seumbahyang, lôn seuring sama di lôn ngon ureuëng droeneuh. Cuman plat moto sagai hana tameutanda-tanda. Hah? Neudong ureuëng droen, lôn dong lôn. Lôn ureuëng jak bak jalan, ureuëng droen le jak bak jalan. Bahkan le lôn jak kadang ureuëng droen na gantoe supir, di kamoe hana gantoe-gantoe. Jadi 24 jeuem bak jalan sabe-sabe. Lôn pertama perhatian terhadap bus khususnya ataupun unit travel nyang na di Aceh, khususnya JRG, Rutin keudong 'oh watèe seumayang. Artinya begitu azan, paling-paling meunyoe lewat geupeuhabéh azan, ataupun meunyoe memang mendadak, yang jelas watèe sembahyang nyoe terjaga. Dan hebatnya, lé po JRG neupeugah, artinya nyang neupeuamanah lé Allah, amanah harta neupeuamanah bak gobnyan, neupeugah tadi, meunyoe teukeudi hana meuseumbahyang, tolong para penumpang yang mendapati sopir tidak menyediakan waktu kepada para penumpang dan melihat sopir itu tak salat, hubungi kami. 08 11 nyang ujong jih 900. Lôn ka kuhafai di nomor nyan dan pun lapor. Sabab meunoe, meunyoe teukeudi mengganggu dalam perjalanan, meunyoe anggota kamoe mengganggu perjalanan, mengganggu bak jalan, neuhubungi kamoe. Nyang paleng rayeuk peugöt gangguan bak jalan ureueng hana seumayang. Nyan ureueng hana seumayang nyan hana peuraturan sajan. Dan beutateupeue lé geutanyoe. Rasulullah neupeusan bak Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bis-shalah." Wahai Abu Hurairah, lôn peusan bak droen, kata Rasulullah, neutulông bri peurintah, perintahkan olehmu keluargamu untuk melakukan salat lima waktu. Rasulullah bak sahabat neuh nyang paleng dekat, termasuk salah seorang sahabat yang dekat dengan Rasulullah, Abu Hurairah, neupeugah lé Rasulullah, "Wahai Abu Hurairah, lôn peusan bak droeneuh, neutulông bri peurintah khusus droen selaku ureueng chik, selaku penanggung jawab kepada ahli keluargamu untuk tidak meninggalkan salat lima waktu." Pakon geutanyong lé Abu Hurairah? Pakon Rasulullah droen brat that neutekankan masalah sembahyang? Rayeuk teungku rahasia sembahyang. Nyoe tanyoe nyoe ureueng Islam mandum muphom. Ikeue geutanyoe buleuen Ramadhan. Puasa na, teutapi nyang jak cok Ramadhan, nyang peutreun Ramadhan keunoe aturan puasa meulalui Jibril, beda deungon sembahyang. Sembahyang droe geuh langsong Rasulullah jak cok. Neupeujok lé Allah Taala bak pribadi Nabi Muhammad. Keupeue, peue makna daripada nyang teusirat daripada geujok langsong? Karena salat adalah rahasia sukses dalam kehidupan. Teungku Abang geupeugah bak lôn, uroe phon lôn meureumpok deungon gobnyan geubuka rahasia sukses. Lôn Nabiya meulalam buana dalam perantauan, dulunya saya sopir juga. Neupeugah bak lôn, alhamdulillah, nibak saát nyoe Allah Taala na neutitip bak lôn padum-padum boh amanah. Nyang rayeuk dalam beuban lôn uroe nyoe kon amanah harta. Amanah manusia nyang rayeuk. Meunyoe moto hana sopir, idong keudroe hana desai. Tapi nyang undang dosa keupada beliau nyoe droe geupeugah. Maka uroe nyoe lôn sampaikan, lôn tanyong, peue teuma Teungku Abang lôn peugah bak ureueng nyoe. Lagèe lôn peugah, biya neupeugah. Maka lôn peugah ilong, kupeugah ilong, ilong hana kuat beuet, hai beutôi. Óh watèe kupeugah nyan nyoe-nyoe kon. Idroen na neujak u dayah, neuci peugah lé droen teuleubeh treuk. Geupeugah lé gobnyan, nyoe pat droe geusaksi, nyoe ureueng droen saksi dan sering geusampaikan ata nyoe bak geutanyoe. Beliau bersumpah dengan nama Allah. Bukan sekali, berulang kali bersumpah dengan nama Allah. Demi Allah, ya Allah, meunyoe neutitip harta nyoe bak lôn, neupeusinggah ata nyoe bak lôn, neupeubeureukat harta nyoe untuk trok lôn bak ridha Droeneuh. Neubri, ya Allah, lôn pribadi bèk tinggai seumbahyang. Pajan-pajan lôn kutinggai seumbahyang, ya Allah, ubena harta lôn neucok pulang, ya Allah. Hebat. Nyan droe kugroe, nyang meunan nyan groe, nyoe ka kuteken namanya. Kupike panah ilong lam kawan nyoe, rupa jih na nyang reman di ateueh droe. Nyan langsong geutekan pribadi dan dudoe neupeugah. Lôn meusumpah untuk selanjutnya, watèe lôn jalani rute mantong di Bandung, Watée mantong bus pariwisata, saya bersumpah kembali. Meunyoe teukeudi supir lôn hana jiseumayang, ya Allah, beumusibah. Gawat doa aku. Mangko peue ka meudoa lagée nyan, kiban taprotes malam ka lheueh geumeudoa, malaikat ka lheueh geutuléh. Dudoe geukheun bak lôn, "Abiya, neutanda ju, pajan-pajan na moto JRG musibah, nyan hana payah tanyong pakon. Lillahi ta'ala lôn kuyakin supir nyan hana jiseumayang." Nyoe meunan. Ka nyoe meukeue-keue, nyoe ikeue ureuëng gampông peugah ba. Ha. Ikeue ureuëng nyoe, ikeue masyarakat geupeugah, meunyoe keujadian musibah nyang fatal ataupun musibah secara tiba-tiba, artinya 99% le keujadian karena supir tidak melakukan salat lima waktu. Watée tanyoe hana taseumayang limong watée, peue teuma masalah dan peue teuma faedah seumayang? Faedah seumayang, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Meunyoe ureuëng droen ureuëng jak bak jalan, ureuëng droen ureuëng meu'en bak jalan garéh putéh, bak jalan ihdinas siratal mustaqim. Nyan jalan nyang lurus keu jalan nyan. Ha. Jadi tanyoe nyang meu'en bak jalan, Allah Taala meunyoe taneuk muphom keu tanyoe, peue teuma masalah seumbahyang ngon awak lôn, ya. Nyan tanyoe. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Fahsya wal munkar bak kamoe para supir ataupun para pengguna jalan. Khususnya geutanyoe nyang na bak grup JRG. Peue masalah meunyoe andai kata hana taseumbahyang, dan peue teuma na hikmah meunyoe geutanyoe taseumbahyang? Hikmah meunyoe hana tinggai seumbahyang, tanha 'anil fahsya wal munkar. Peue fahsya? Han brôk akai ngku. Teukeudi na ié dara barô gob di sampéng tanyoe hana daya peugah haba. Hana lagée nomor WA. Ha. Dai bang na geupeugah bak lôn, "Abiya, meunan deungoe-deungoe supir lôn lagée nomor WA peurumoh gob, neutelepon lôn." Brat that peuraturan agama bak JRG nyan, kon brat teungku, na nuraka ikeue. Meunyoe hana nuraka ikeue, hana kiamat, meutapike kan. Roh tapeugét lagée nyoe karena na uroe kiamat. Dan roh geupeulaku lagée nyoe bagi, hai droe geupeugah cit, "Abiya, na meudoa keu lôn, ilôn pih bék lé tinggai seumayang, ilôn hana lôn beuet, lôn nyoe peurantau. Musafir lôn, na lôn jak beuet jameun siat, boh peue beuet siat nyan. Tinggai-tinggai seumayang lôn kalon, 'oh watée lôn hana lôn seumayang, sabe lôn dalam musibah." Na saja cobaan geubri lé Allah. Cuman uroe nyoe peue hana lé. Na, teungku, nyang tinggai dalam dunia atas nama ureuëng beriman, teutap na geubri cobaan lé Allah. Cuman cobaan nyang geujok watée geutanyoe taat keu Allah, na yaj'al lahu makhraja. Bagi geutanyoe nyang ureuëng jak bak jalan tanha 'anil fahsya'i wal munkar, lé geutanyoe han roh meungganggu keuyamanan baten gob. Lôn seuréng neunaseuhat lé gurée-gurée. Bahkan adak droeneuh, Abi, pimpinan dayah inoe bak sagoe droeneuh iban neudu, nyan ilôn gurée lôn dunia akhirat watée di Mudi. Lôn peuturi bak ureuëng droeneuh, nyang bahwa nyan ureuëng syiek lôn. Le ureuëng syiek di rumoh nyang peulahé lôn, beliau salah seorang ureuëng syiek lôn di watée di Mudi. Gurée-gurée lôn geubri saran bak lôn. Bék roh droe keu aneuk meutuwah ureuëng nyang peukeucewa umat Nabi Muhammad. Nyoe deungoe beugét. Bék roh tanyoe, jangan pernah engkau jadikan dirimu orang yang membuat umat Muhammad itu kecewa. Jangan pernah terjadi daripada tingkah lakumu yang mendatangkan rasa tak nyaman bagi umat Nabi Muhammad. Maka siapa yang berbuat demikian, nanti pada hari kiamat akan langsung berhadapan dengan Rasulullah. Bék roh tanyoe ureuëng peukeucewa umat Nabi Muhammad. Bék roh tanyoe ureuëng peususah umat Nabi Muhammad. Pakon keuceupatan daripada unit JRG nyoe langsung terkontrol secara otomatis, melebihi daripada kecepatan yang telah ditentukan oleh perusahaan, maka kunci geucabut. Peue sabab? Meunyoe taplueng mata tiga-tiga hana tajaga peurasaan peunumpang, bahaya teungku. Susah gob, hayut gob, payah tanggong jaweueb uroe kiamat. Man ék trok keunan huköm Allah, trok syahara meutuwah. Kareuna Nabi ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Rasulullah di ateueh nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Óh lheueh nyan Nabi neusambong, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Meunyoe tanyoe susah teuh lagée nyan keujadian, i gob sama deungon susah cit, bék tanyoe lakukan. Óh lheueh nyan neupeugah lé Rasulullah, bahaya ureuëng hana seumayang. "Man taraka sholata amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Peue arti teungku geutanyoe le péng? Apa gunanya geutanyoe aman dalam pandangan ureuëng laén tanyoe dalam dunia, tapi nanti pada hari kiamat, Rasulullah tidak mau mengakui kita sebagai umatnya. Kata Rasulullah, "Man taraka sholata amidan," beurangkasoe mantong nyang tinggai seumbahyang seucara sengaja dan han tatem qada, nyan peue keujadian? "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Nanti pada hari kiamat, aku yang namanya Muhammad Rasulullah tak akan pernah bertemu dengan umatku yang meninggalkan salat secara sengaja. Peue arti nyoe bak soe talakée bantu jih? Meunyoe inoe lam donya nyoe mungken geucabot gunci jeuet talakée keulai. Tameujanji han lé, tapi uroe kiamat hana pat tapeurbaiki. Nyoe keuh nyoe mungken. Karena masalah peunekanan sembahyang dalam Islam terlalu berat, pakon brat that geutekankan sembahyang nyoe han jeuet tinggai dan han jeuet gantoe-gantoe. Karena salat itu adalah patron hidupmu. Salat itu adalah kompas perjalananmu untuk menuju dalam ridha Allah. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Apapun yang kita miliki, dalam salat kita mengakui semuanya milik Allah. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Sampai dengan kapanpun kita tidak akan pernah berhenti menyembah Allah, bukan dalam terpaksa, tapi dalam keadaan hanifa, tunduk patuh terhadap kesadaran pribadi. Mungkin dengan meupaksa-paksa dilée, ilôn lôn sarankan, meunyoe droeneuh han tem teudong-teudong sembahyang karena hana terbiasa, bergabunglah dengan JRG. Sabab bak JRG nyan ka na peuraturan. Keureuh peuraturan bak JRG keu ngieng hidayah. Ha, ngieng hidayah paléng-paléng teucukôp. Nyoe rayeuk masalah, gadoh keuneuk bu teuh. Dan lôn kalon bak JRG na terapi. Terapi khusus. Adak teukeudi tajak bak teumpat rehabilitasi nyan peuseumahyang di ureueng. Ha, meunyoe reuncana taneuk rehab droe teuh, ha, ya ék beuh JRG. Saboh treuk. Ha, nyoe treuk, ha, lôn ka lôn peugah bak Teungku Abang, lôn lakée tamong dalam grup JRG. Karena neupeugah, "Abiya, ha, neutulông bantu lôn, Biya." Ha, meunyoe teukeudi na droeneuh kadang jeuet neusarankan bak ureueng nyoe. Masalah seumbahyang ilée kamoe peureulée beuet khusus masalah seumbahyang. Cuman bék panyang-panyang that. Meunyoe panyang-panyang that, peunan video, treuk alasan han trok bak ijak. Sabab meunyoe bak ureueng beuo leungkap alasan. Insya Allah Taala lôn bri alasan. Lôn tamong dalam grup dan eunteuk, akan lôn cuba bantu seumampu lôn. Seumoga na hikmah, na manfaat. Saboh treuk. Aqimis shalah wa'tuz zakah. Maka alhamdulillah, pada hari ini kita nampak dengan mata kepala JRG adalah termasuk salah satu organisasi yang cinta peduli antar sesama. Bang neupeugah bak lôn, lôn Abiya kon ureueng kaya, ureueng gasien. I gumpueng lahé lôn, dan lôn kutupat i gumpueng nyoe. Kan uroe nyoe lôn jak u gumpueng, ka jameun-jameun. Na lôn jak-jak u gumpueng, bahkan na gurée lôn. Ilôn inoe i gumpueng nyoe gurée mandua boh dayah. Watée di Kuta Krueng lôn meugurée ngon Gurée Abdul Rahman. Inoe i gumpueng cit. Óh lheueh nyan na beliau dan na gurée-gurée lôn nyang laén. Inoe di gumpueng neupeugah, lôn musafir karena tak ada harapan nyang nampak pencerahan bak mata lôn watée lôn gohlom teubiet dalam rantô. Maka lôn meurantô meulanglang buana keumana-mana. Deungon beureukat doa ureuëng syik keuh, alhamdulillah lagée nyoe Teungku. Na geujeuet saboh treuk peusan, keumana pun kita melangkah, jangan lupa kepada kedua orang tua yang telah melahirkan kita ke dunia. Apapun yang kita dapatkan pada hari ini, dan nyoe lôn peugah bak droeneuh bah. Hai, keu uroe nyoe lôn peugah na tadi, nyang droeneuh miliki uroe nyoe titipan Allah, ini bukan karena kerja keras droeneuh semata-mata, tidak. Kita cuma berusaha, sudah bekerja keras. Adakah hasil yang kita dapatkan ini karena buah kerja keras? Wallah, demi Allah bukan. Bukan semata-mata usaha geutanyoe. Man pane geutanyoe. Saboh meutamah mantong bang, saboh treuk doa mak ngon ayah ka geuteurimong. Apapun yang kamu dapati di dalam dunia ini, kamu berusaha, tetapi untuk menjaminkan mendapatkan itu adalah doa orang tuamu. Tanyoe nyang kana rumoh, nyan kon rumoh tanyoe bang. Tanyoe nyang kana teumpat tinggai nyang layak, nyan kon ata geutanyoe. Soe po cit? Ata mak ngon ata ayah teuh. Karena ureuëng nyan keuh nyang berhak mendiami rumah nyang tanyoe peugöt. Peue sabab? Lam tuboh tanyoe na darah ureuëng syik. Jangan pernah sakiti beliau. Leubeh-leubeh nyoe mak meugang ikeue. Tanyoe pih na peduli. Artinya, na bonus ala kadar watée menyambut Ramadan. Nyan bék awai tapuwoe u rumoh droe teuh. Meunyoe mantong na mak, mantong na ayah, puwoe u rumoh mak ilée, walaupun ala kadar. Pakon? Tanpa doa orang tua, kamu bukan siapa-siapa. Tanpa ayah dan bundamu, kamu tidak akan pernah menjadi manusia. Semoga geutanyoe bisa paham. Dan saboh treuk, nyoe kesepakatan bersama gohlom tacok. Tetapi lôn na lôn peugah-peugah haba ngon Teungku Abang, lôn meurumpok deungon gobnyan, na hal nyang ingin lôn sampaikan. Watée nyan lôn peugah, "Bang, na neudeungoe-deungoe BMU, WBU?" "Na, Buya." Cuman lôn hana sempat lôn perhatikan, meu'ah sibuk. Kiban lé pergerakan nyan? Lôn peugah, "Itu pergerakan khusus untuk membantu para yatim piatu dan fakir miskin." Lôn cerita bak gobnyan. Nyang bahwa watée ban meurumpok ngon gobnyan, malam lôn meurumpok ngon ureuëng nyang tangani, teungoh beungoh meurumpok ngon beliau. Na aneuëk yatim inoe di Pidie, daerah Padang Tinggi, dan ureuëng gasien, yatim na rumoh nyan, ureuëng gasien na, fakir miskin. Dia tak punya tempat tinggal, jangankan untuk na tempat tinggal, meutanoh hana. Meusijeungkai tanoh hana lam donya nyoe. Tanoh uroe bunoe raya donya geujok lé Allah, hana jatah gobnyan lom. Maka le that lôn teurimong laporan-laporan ata thot, akhirnya lôn cok keusimpulan, lôn musyawarah deungon ayah di Jeunieb selaku pimpinan pusat nyang mendirikan BMU untuk lôn galang donasi lôn bloe tanoh keu aneuk yatim nyan. Alhamdulillah, pembelian tanah sudah selesai. Neutanyong, "Abiya ka glah yuem tanoh nyan?" "Ka, Bah, beuklam lôn peugah." Teuntée lôn jak keunoe, lôn seumeubeuet di Sigli, meurumpok ngon ureuëng nyoe, lôn jok péng lôn bayeue yuem tanoh. Nyoe nyang teungoh tagrak, teungoh tamita péng untuk peugöt rumoh. Neukheun lé beliau, "Abiya untuk uroe nyoe, nyoe pat na bak lôn ala kadar." Bék lôn seubut jumlah, andai kata meunyoe neupaksa padub teuma geujok. Kadang-kadang lé ureuëng droeneuh selaku supir, ngat neutu'oh. Uroe nyan neukheun, "Untuk uroe nyoe Abiya na péng bak rekening." Nyang jeuet lôn culok langsong neubi rekening keunoe, neujok 10 juta keu rumoh aneuëk meutuwah nyan. Berarti nyoe teungoh tapeusapat péng meunyoe ka seb tapeugöt laju. Nyang harapan ka hana keu uroe raya puasa nyoe jih iduek bék lé lam ujeuen, bék lé lam uroe tarek, haji beuna rumoh. Padum boh nyang ka meupeugöt? 76 nyang ka takeureujakan dan ka seuleusai. Berarti nyoe meuranjak keu 77, 78, dan nyang ka tatarget 'et lumbôi 80 sigohlom buleuen puasa. Tuka-tuka cerita. Nyoe bék treuk ureuëng droeneuh dari supir na nyang teumanyong. Tapi nyoe gohlom keuputusan, mantong musyawarah lôn ngon bang. Ha. Jadi mantong dalam keadaan musyawarah ka putôh. Ha, berarti meunyoe ka putôh, nyoe tinggai lôn lapor keudeh bak ayah keudeh u Jeunieb, dan ayah sendiri mungkin akan neupeuna watée keu neumeuduek-duek ngon geutanyoe dalam masalah pergerakan peduli antar sesama, leubeh-leubeh aneuk yatim dan ureuëng gasien. Bahaya meunyoe ureuëng nyoe hana tertangani, hana aman nanggroe nyoe. Maka kesepakatan bak uroe nyan dan nyoe lôn bicarakan nyoe dikeue ureuëng droeneuh sebagai saksi yang bahwa kita bekerja bukan untuk duniawi semata-mata. Wa anfiqu ala ma razaqnakum. Allah Ta'ala memerintahkan kita untuk bisa berinfak apa yang kita bisa. Meunyoe na harta, tajok harta ataupun peulaén. Dalam siôn tiket yang iteubiet daripada kantor resmi JRG, infak untuk BMU, WPU Peduli, dan peduli-peduli yang lain yang geuwilayah yang di bawah bendera BMU Peduli sebanyak 2.000 rupiah. Berarti bak siôn tiket nyan, bak tiket meutuléh infak 2.000 untuk pergerakan BMU Peduli. Nyoe insya Allah, semoga geutanyoe masyarakat lebih memahami, lebih memahami untuk saling berbagi bersama. Dan kalau seandainya nyoe kebajikan, adakah kebajikan nyoe peureulée taceritakan bak ureuëng laén? Na kaedah lagée nyoe lom. Sebaik apapun pujaan kepadamu, kamu bukan Tuhan. Dan bagaimanapun kamu dihinakan, kamu tetap tidak akan pernah menjadi binatang. Tak perlulah engkau menceritakan kebajikan sosialmu kepada siapa-siapa, lebih-lebih dia itu musuhmu. Apapun yang kamu lakukan, walaupun itu kebajikan, mereka tetap tidak akan pernah percaya. Dan untuk para sahabat yang ka geumaté ngon geutanyoe, tak perlu juga kita menceritakan tentang keluh kesah kita ataupun kebaikan-kebaikan kita ataupun kita membenarkan diri pada sahabat kita. Itu tak perlu. Kenapa? Yang namanya sahabat, dia tak mau peduli kamu itu siapa. Göt hana göt, gobnyan ka geumeungon. Tapi meunyoe hana geuneuk meungon, adak beugöt that tapeugöt teungku, teutap brôk bak mata musoh geutanyoe. Maka teruslah berkarya dalam kebajikan, teruslah berbuat apa yang bisa kita buat. Pesan terakhir dari lôn dan nyoe khusus kepada mandum supir, meunyoe neukalon hi aneuk yatim, ataupun geutitip na ureuëng peugah yatim, dan nyoe silapeh lôn ka lôn teupeue. Aneuk yatim meunyoe iék bus JRG, kon tapiléh-piléh meunoe piléh meudéh. Pri. Ureuëng gasien han sép péng 15.000. Doa mereka kita sangat butuh. Phet that teupujé ureuëng gasien tu. Phet that jeuet keu yatim. Maka sayangilah mereka, karena mereka adalah titipan Allah. Geuneuk kalon dubna akhlak geutanyoe. Mereka itu adalah titipan Rasulullah. Siapa yang sayang terhadap mereka, kamu itu akan disayangi Allah. Man kafala yatima wa li ghairihi hatani fil jannah. Orang yang membela anak yatim, fakir miskin, orang yang susah, kita akan bersama Rasulullah untuk masuk dalam surga. Semoga acara geutanyoe nibak uroe nyoe neupeubeureukati lé Allah. Semoga ke depan harapan demi harapan, cita-cita demi cita-cita yang na dalam jiwa geutanyoe pribadi bak tamita ridha Allah. Semoga Allah Ta'ala mudahkan tanpa ada kendala. Kalaupun ada kendala, Allah Ta'ala akan menyelesaikan dengan secara kita tidak menyangka-nyangka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba لجميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة. ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. اللهم سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير. اللهم أكرمنا بالفهم والحفظ وقضاء الحوائج في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا من التوابين. اللهم اجعلنا من التوابين. اللهم اجعلنا من التوابين. واجعلنا من المتطهرين. واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم يا رب بيت الحرام والبلاد الحرام والمشعر الحرام والحل والحرم والركن والمقام، أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام. أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام. أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا حبيب الله. خلصنا وأجرنا والدينا وأسرنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من النار ببركة نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا وخليفة في أولادنا وخليفة في أموالنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي والمجيء إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين، واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، ويا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم أجمعين، عليهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. Jadi tanyoe na lôn kalon aneuk yatim nyang agam nyang ka rayeuk-rayeuk, sang ka usia SMP. Teukeudi meunyoe adik nyang agam nyoe geutem jak u dayah, hawa geuneuk jak u dayah kadang hana beulanja, hana soe kira, meunyoe neupeucaya lôn, lé mak aneuk meutuwah nyoe dan keuluwarga neubi keu lôn. Pajan nyang intat, pajan nyang na watèe droeneuh. Nyang agam, meunyoe inong gohlom na asrama, kan hana lôn teurimong. Sekali lagi, kalau kita ingin sukses, sukseskanlah program Allah dan program Rasulullah. Siapa yang tidak mau menjadikan Islam sebagai solusi kehidupan, jangan pernah bermimpi kita akan punya kehidupan. Yang ada hanya kesusahan terus-menerus. من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Siapa yang lari daripada keputusan Allah, maka hidupmu sepanjang zaman akan dalam bermasalah. هدانا الله وإياكم أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون.